Петюкин болохтон үпкарчы суд сокон тоғынан сергер, интерегергер беге күнді көрәтчілер бетегер. Саңа неделі ағыттан жа Джон үксе білген бо, мен саңа лоғы сағалығым дейір, тұғы барытын бұланына бұл көнсетігем ден отым сыл сұрық тұрорынар. Онтан жа білген әхе үксе күт бестебеті болу тайым менеджмент дейіне. Онына бір сүбе бары бет. Бұл оңғылықтағы, сарсын оңғылықтағы бүгін қаяндағыны кейхе сұрынуықтаққын, оңғырдаққына аттығыр белет тұрынуықтаққын бұл баяғын қайқан. Онына отын бұл қаяндағыны жабу сатаны ғуақ енден санабыд құлырық кейхе қадар әміні құттанар жексенер жылатын аң бастан оңғыра хата. Орчоғына жабу келер жылылары әулоқ түргеннек оңғыруын жылыны сіп-сіпілігін бұл сана кейіпті дағаны оңырын деннер отын жабу маңық тайым менеджмент эксперттері сөбелілер, амалылар әбет. Ода жәбілерге күрдік беге бүгін бенеденекке үпқарчы суд сықон тұғынан кепсет әбет, бүгін жа тұғы білеқ бітейіп. Білеген жатын үгіз кейе бар қатшытын бұл қалыңатын бағарар, инвестиция ден тұғын қанлығын білен, онынатын бұл маңына келсен көрбік кейе ден ота сана әмекен яға өз күр. Ол ғынан баран білем ағыяқ қарчымдағын ұтыны мен аға әлбіға суы қайда келсек біне еңінден сарбақтыр түгенлері үгіз болыр. Бұл бері біт эксперті жабу инвестицияны қайдақ сағалырға сөбелеға амалыға. Кередиттен үп инструменінен жәбеге үгіз кейі тұттабыд статистика әтерінен бұл Россия үрдінен 15 әрі бұрғын нәхіленіне кередиті ғоқ болыр. Отыншы кередит әрідәге әлбі құты өскүр үйетілердағыны үгіздер қолы бұра. Кередит бұл құлыр жекерген ұлар болағыны бұл офсы езду, әбетер бұл ұлбыт кейі бәтін еғеду арақсыр түгенлергер қайдақ болары, бұл адвокат әме кепсияға, сөбелеға, амалыға. Онына бенсия қаған үрдіңірі бұл үләлі сылдар бенсия ләқ кейі үләтеттен тоқтур түгенігер бенсияті қаған үрдік бенсияны ұлығай. Ол тұғынан жа бүгін бейгеме беребет түміктүр түхімағыр кепсетек бет. Беребет ұттын бұғы эфирге тақсырын әйгетен білен олар оғыт. Олата бейгі кепсетегі күттігі қытын сөп күнді көрәтшілер біт. WhatsApp-ыт нөмірін санатты. Ағыз 914-279 сүрбекке 612. Үлджеттір бұтығар бұғы әппеттемелер бір ұйытығылардақ бұл ақытына ұйытарын береме көхініне дағаны. Үлджеттір бұтығар беремет қоруй ұлық біт. Ата жа қағытыр қатшылақ үгіз үптәқ болуын, ата кейі барыта бағарар, ол атыттын кейі ұрынуытын қылыра баған қыладыттын ұратыға мейтін кейсен көрін үлінлерен, әлбеттен бағарар. Ол онына жа инвестиция дейін ұттын жа бөйме үністірімен, үп үністірімені, жаңа мей ұлыс интерегергер білен бағарар, кересенді бағарар. Қайдақ сағалы бұты бүгін бігі ол тұғынан кепсет еқпет студиябын бастығы ғылжетін көрсі ғайын Афанасий Лугинов баған үлігітті экономика министерстерден әпшесіне сөбетін бірісі дәділі бігі бері біт эксперті жанды сөбе ама берәрі кәлін оларыр үті өкінінен. Үті өкінінен. Мен бола қолыры бұ бәм кәтен көрібінен олыс үгіз кейі инвестицияны өтін тірегергер, керсен бағарар, баробалығын бағарар, жа қайдақ туқтан сағалығыры түгі білен наданы, тоқы болғымды ұрын наданы. Өті бұстықынан саңа сезон аңалымытының әғірделебін әге бері. Антон, бұ инвестиция күджік интерегіне теме, оны сүрдіғын надалақ мен ғана бірхіп. Туқтан аңалық қынадыны дейін. Әте инвестиция закон бұрағыла әрі болбатақ әте әлбәқ нюанстарда. Қолы бұр психология әттінен де бар, қолы бұр азарты жоң болу ғоқ қанады, спокойна, рационально, эмоцияты ғоқ, ағын, сұрттан, еген үйереттен инвестируйды ғоқ қанады. Онына кейі барады инвестициялақ болуқта. Қолы бұр әте әттігітте 15 әрі бірген кредиті ғоқ үджер, ол күрдік инвестициялақ әме 15 әрі бірген инвестицияты ғоқ болуқта дейбіт күрдік әте еқпен бағарамын. Оны тоқтан ғаңалық қағы бастан кейі опсының ұрынуқта қатшы әп, онына кені ұрынар иделенеқтақ бейхі болуғана жон в основном потребительской поведение лахып, кредит ылалар,
Антон уруну привычка хох иде хох джонго верехин сох. Улин джоннор уксюн ити хочу урунар иделемит буллахтарана уже ханныгаре капитал на нахтахтар накопительный счет вклад банга игенхеп. Ол кенеттен уже атын немалары көрен сөп. Тоғы детаққа жонғы түргенік ұлар хатшы сенбернады на всякий случай. Хэп. Антон инвестиция бұлағына ұғын бол жоқтоқ болатшы. Ордуға. Хэп. Онна холбур бір сылтын күрі бол жоқтоқ инвестиция кеге оңырур бағалақ бұлағына атшығына мен холбур бабабын советтік бұғыдан. Хэп. Олеген мен икі сылтын ухун болжоқ, отчоғыны, онны көре болжоқтоқ болуаны сөбелейбін инвестицияны өйретеқкін сөп, көрюеқкін сөп тен сөп. Онна күрі-күрілан, күрі сумматтан ханылыр жоңы күрі сумматтан сөбелейқкін ады. Улахан сөп. Күрі-күрі көрі болуын сөбе? Отын, арас немаларға арас күрі минимальный сумма. Холыбыр брокерска счет бидді тігінчаттан уже инвестор болуқ көп. Холыбыр эти Газпром акция это бар, здесь все тюн, все он какой, бир акция, то кине лотуна натылылар, онну штука, а чё она бир тинчагыс мехак уже он акция лыхкахин, инник сумматан уже ханга лыхкахеп. Олга намбаран брокерское обслуживание уже кыратык солалох, кыратык билилях джонго, аналлах инструмент нима хеп, то ходи так онно компания финансовое состояние, ты инвертех Канада, рынок, тарын, отрасль, рынок, онны финансовый уряхтах джоннор даганы ырхаталлар. Улин мене кихи холобур брас педагог эбетер милиция полицияга генулялир онна ырхатын сөп онна начоторон сөп хеп тоже такка сыга компания кумагатын ылын сөп даже государственная компания холобур курса түхөн сөп ханны кара кыра болжокко эген ханны кара событие боллагына улин онна чуйдык кыжык сололох кихи уйредер кихи инвестиция хачу урон сөп, уна инвестициялын сөп. Антон, холобур солото хоқ жоғын, эми инвестициялын бағарар бұллаға де, онна уже атын немалар бағалар. Паевой инвестиционный фонд, доверительное управление, инвестиционное страхование, эбетер ханныгары облигациялар, ин банга ол немалары көрін ұйытылығы көп. Онна арас әлбәқт нема бар. Суммата бан-бантан, управляющий компанияттан, раз минимальный. Холбур ханныгаре он без тынчаттан хангалых көхеп, ханныгаре беген тынчаттан хангалых көхеп, сорох немалар сүйстен, эбетер үз сүйст тынчаттан хангалых көхеп. Болжықтыра эме фиксированный. Холбур эти вклад, накопительный счет болжығы кыра бола. Чеди, это бир идах, үз идах конкретно фиксированный, эбетер накопительный счет олох болжығы хо. Ханныг бар бүгін урдум хасын лым дебет көрдік. Антон, индивидуальный инвестиционный счет холобур вычет инылар бағалақ бұлақта үз сыл тұтуқтақ көт. Страховой полистар күрата үз сыллақтыр. Атак 5-6, әтті 10-15 сылғы тие бұл жоқтақтыр. Облигациялар әме фиксированы бұл жоқтақтыр. Паевой инвестиционный фондар, онна доверительный управлениялар бұланы рекомендованы бұл жоқтақтыр. Холобур паевой инвестиционный фонд әме бүгін урдун хасын ылықын сөп гынам баран, оно убытоктан их концепт. Начаторох концепт. Ага, олин барыстах так инвестиции лен багарар буллахкатно, а чё оно и кислтан угун болжох тако урохтахкан, оно по его инвестиционный фондка. Доверительное управление было на фиксированный срок и ки юс юсенгар хил болон сёп. Вот. А так пенсионные программы лар бадым брастойдар, эми вклад курдук защищенный дар страховка лахтар биген тычаттын хаңалан баран хайдах багар эби урунох кун сөп онна уже профессионально аттестованный управляющий дар хайылдар инвестициянан управляй дылдар онна иеха уже отон кыратык комиссиялах доход оңоролдар хэп паевой инвестиционный фонд эми оннук доверительное управление эми оннук улиген солото хоох үйретер багата хоох жон инвестициялах холбур ханныгаре хатчылах уны инвестициялын багалах кихи онно уже договор деген сөп хеп ол барата баннарга бар баннар эти управляющие компаниялары кытта страховой компаниялары кытта пенсионный фондалары кытта агентский договор түгерселдер брокерская тоо детакка эти брокерская компаниялар
страховой, он на пенсионный, управляющий терильтелер, бялерин офис, арибаттер Россию стон. И ты барата расход был лаги кинерге, он на кихи илых Канада, хабна стелюх Канада, аренда телюх Канада, ол барата расход. Отчоно, джон дохода отчир, и ты он на урбут инвестиция, ол барата себестоимость, кирер улади. Олиген кинерг баннер, кытта договор тюхерселдер, Эбетер баннер бэйлерин у брокерской терильтелехтер, отдельно дочерней, эбетер инвестиционной управляющей компании, страховой компании, партнерское соглашение тюгерсен, уже кинлер продуктларын, немаларын джонгу кепсильдер. Эти билеген, тон, арас ссылкалар келелдер, суруктар келелдер, ага, ол суруктар булана, сюрдеан кутталлах, онны мошенниктар ныр келбехтер, төкүттер хэп, олеген онны, олох, ссылканам барымых канада дейбін, хэп, Эбетер офиска тиен, официальный сайт көрен, эбетер приложениенің ол брокерска счеты ағық көріп, эбетер чатка кирен заявка ұйған, отон ұйтан, ол бір мен онлық инвестициян тірігергейвен, мехакеме резвоннаты нереден отчоны резвонны көлдіғаны, уже кәпсет еққахен. Договор баттағырға сенбір офиска тиек қанады ден ордук механа бар. Тоғы детаққа, инің раз, просто кені, Кихи бағатын кемехеді әппәкке звонок кәлдіғаны ола тәме бағар төкеттер болуғын сөп. Ол күтталлах. Олеген мен онлық сөбе беремін жоңғы. Бан әрінің үлілек қанады. Бан айы балырғыр онлық немалар балдар. Улахан баннарға государственны баннарға барылырғыр бар онлық инвестиционны немалар. Онна бұ манлық күған, бұ манлық барығы хоқ ендетчілер, нема айы бәті сыллах, бәті предназначения лах. Ол бір пенсионный программа нағал бәк доход бербет, кенлер ұғым болжықтоқ, әдергдерге үчігей хөп, ол бір төт сылттан ұғын договор түйерсен қатшы ұрынан барыңын отчоғыны примерно ағыз 11 ғын күрдік доход ұлыққы хөп. Нағал бәк ұғы вкладтын ірі арытчы ұлыған хөп, накопительный счеттан. Антон брокерска счет астаққа, онны уже кеге бәті талар кумағыны, облигация бетер акция. Онны моментально хатчытын төттүрі ұлымын сөп. Тоғы детаққа ол акцияны атылған баран, облигация атылған баран төттүрі атылын нады ұлыға дей. Антон атылығыр бұлағына кемері атын кеге атылығықтақ ол. Антон атылығыр кеге соқ бұлағына, отчоғына кені хатчытын хатан ұлымын сөп. Особенно низколиквидной акция, эбетер облигация боллағаны. Антон кені атылығарғынар боллағаны, атылағатшы кеге соқ болуын сөп. Отчоғына хатан атыласпат. Антон улахан ликвидность тахары компаниялар көрек қанады. Бұр Газпром, Роснефть, Норильский никель, Алросавыт. Это білікем фишкалар бұд. Голубой фишкалар бұд. Оның күшуе ликвидность тах нар атылағатшы да бар, нар атылағатшы да бар. Үшіге рейтингдағы облигациялар әме ұлыққа ғен үшіедік. Хәп, облигация ұланы. Облигациятан вообще ғаналыққа ордық тұғы детаққа кенілер фиксированный доход тақтыр, купонный доход тақтыр. Ото переменні әме барғынан барын сенбен бұдан надежный соғыз. Антон, самое главное, оно бұл жоғын тұтуық қанады. Джон Холобур досрочно облигациятан рынаққа атылыр ұланы. Чоно дисконна хатылын сөп. Чоно уже... Ол бұдықтан арғыда намығақ сынаға де? Ага, начатырон сөп. Атон намығақ да болбадық, үрдік да болуын әме сөп. Ол бұр үшуе облигация, үшуе купоннақ болғаны, үрдік сынаға да әме атылын сөп принцип. Ол ғынымар білі купонның доходын ұлбаққа қалдыры чоно де? Атон, ти, в конце, әбетер, сылғы бейді болғаны чоно. Ага. Антон сұрақ облигациялар бұл купонларын ұя айты лөқтүрін сөп, квартал айты лөқтүрін сөп, сылғы кеті лөқтүрін сөп, еген оның в принципе үшігей. Антон инвестиционный страхование жизни ден бар, кенілер болғаны. Антон опцияны жон айы портфель бар болуқтақ. Холобур хаста масына лақтырды, жонлар бір масына холобур қораққа күгін хиджар күрі, бір болғаны олақан юрға барын күлейді, бір болғаны грузовой болуын сөп, рағынай бағар болуқ бұтті. Онына таңаспыттағына рағыны, бұ білеген брағаннекі барын, бұ үлебер барын, бұ қара үлеғі барын дейбіт күрдік. Олеген бан финансовай үп немалар әме арас болуқтақ, кеге айық. Бұ пенсия бар, бұ оғылыр бар, бұ бұланы доход бар, бұ бұланы
страховка булохтах. Аннук әлбәх неманан туттуух канада. Диверсификация генерала. Диверсификация ол, ага. Онна ол немалар булан араз баннарга булох турун сөйөп. Бирере баңы хеджер эми не храни все яйца в одной корзине ден золотой правило бар, хеп минимизация рисков. Он холабур бу баңы бу манны күчүгө атын баңына атын неме үчүгө болон сөйөп, атын болжоктох, атын доходтах, атын комиссиялах ген. Олеген ану эми сүрегай дәбәккә үйрәтек көп, үйрәтек канада. Мен холабур бен банкир баңулер улам ди олганнан баран атын баннарга мек клиент болабын уна төт баннар немаларына тутта хеджабын карталарын тутта хеджабын карталар приложениялар билеген басхолар була ди олген тогары интересене предложение акция болганы онны хатчы уну бух пун сеп онны инвестициялык пун сеп он олген оннук кеге ай эме бирере банынан бирере неманан туттар ол отой кыга сыга сыга бирере таңганан күн сылыбы хеджабат булдыктыр ди ол курдук примерно әбетер бирер ағы күнәе сарсырдатын ке хәңгі дылы ағы дебіз көрді кем бір минуты. Күні бұға біле овсянка қағы дебі көрді. Во-во-во, оны көрдік. Олген разнообразия бар болуқта. Оны разнообразия бар болуғаны отчонер кеге үчіге доходтанар. Оны бәті финансовы грамотнығын ұлатынлары реген. Оны кесім бір тәннер болуға де арас немаларынан. Оны қолы бұр бұма нема меха сөп түбеспеті бейді, бұма банан ордук әбейді дебіт көрді қолы бұр брокерскайын. Мен хатава пын ден сөп, отчоғына управляющий компания, мен онны бар управляй датын. Мен әрхатчері уға түрі түгім, әп стратегияны талан. Бұманық стратегиялағы бет, меха мен хабилетем, отчоғына кенелер бұ стратегиянан тұтыған управляйды ықтары ұлады. Мен хатчыванан онына меха доход кәле ұлады. Ол онны күрдік. Олеген наға әлбәқ интерегіне нема бар, оны үйретек қанады. Онына күттанар болақтарына білеген бағанлардан да күттанатшылар де. Олеген күрі сумманын именно попробовать ден урнухтурын нады, инвестициялықтырын нады, тәннехтерін нады. Оны үйреті хатан, консультанлары істі хатан, оны қандығы литература ағын. Білген приложения наға әлбәқ сүйбе бар. Оны ағын-ағын, оны бұп бұрыстой дүксір ойалдар. Кету кеге өйгер келіпінеде, қолырын хаол үп сығыннақ, өріқтәк кеге қабыл батақ болады. Оны кеге айы бәті сыллақ болуқтақ дейді. Қолы бұр тоққа мен хатчы ұрына бұны. Қаған бұ хатчынан тұттоқтақ бұны дейді. Қолы бұр мен бұ үсейінан хатчыға нады емден, отчоғын инвестициялы абаққыт. Накопительный шок көрі ұрағыт, әбетір вкладқа үсейдақ. Онтон бұ хатчынан мен екі ұйынан тұттуғым, бұ хатчынан мен бір сылынан тұттуғым, бұ хатчынан бұлдағаны, в принципе, ұмнықпын дөхіп, үш сылғы хәп. Отчоғына бұ накопительный счет, бұ депозит, бұ бұлдағаны уже инвестиция ұрынуққы хәп. Антон, кеге опцияның бәдігер әме иделенектәқ әппетін көрдік самы ғаңылығы бұтығыр де. Тез растығылар бұтты қылы бұр жон ағылар бұ уже инстинкт тұрдық, уже потребность көрдік кеге айы. Кені қағанда ғаны толқойдағыт бұ ағылығын дұғықты дейін, тезпен тұрынауын дұғықты. Ол жүр көрдік қамнас кәлі, аванс кәлі, оңну бірағын ол инвестицияға просто уға тұрғықтақ, қанық бар немаға. Вкладта болу, накопительный счет, самый главный, иде бар болуқтақ, оңна оғылыр бұтығар, әме қолы бұр болуқтақ бұды. Бұхи саға сербетігер ұрыну бұд, жіңер атын субъекттар күттетін әтаққа арытша күрі соғыз. Бұхи кредит әлбәқті кіла бұд. Атын регионлар күтті. Қолы бұр Алтайскай край, Хабаровскай, Амурскай край, Амурскай область, ең бұхи нәғар әлбәқтік ұрыналар, жоннор. Оны инвестицияға жекелдерілдер. Бұхиге болдағаны кредит кенілерден әлбәқті кілі бұд. Хабаровскай крайтын бұхиге жоңмұт кредит бұдан әлбәқ ұл бұды. Хата населения Хабаровскай крайға әлбәқ саға сиретті ағыр. Олеген оның иде бар болуқтақ соқы жоңы опсайынан. Мен проектаға әтімде қолы бұр инвестиции вместо сигарет бігеме кәпсәуі пітті қағандары бұ қолы бұр табаққытын бірағығыт, олының акцият лағығыт, қасаме сылынан еғі ұжы портфель бар болыр, онына дивиденді лағыт, купоны лағыт, бәғіт, дұробиятын тұған қарыстығыт, оның принципі көріқті өп әбетір жонлар өсі лотереят лағатшылар де, спортивный ставка тұрғыратшылар, олың нүгір арытша легальный соғыс государствағыда туғалақ ол. Қолы бұр әті облигациялыққына қанның кері тәрліктіға ес береген, әбетір федеральный бюджетке ес береген де, әбетір инвестерген статуста ақын ұжы. Оның әме мен ғана бар
самое главное идея психологии, иген жон менталитет игер кирехтах, эти инвестиции обехет олох надалах, иген бар булухтах, кихе ай, онтон анара тох атындай дуларга ол барата уже давно бар. Ага, бихеме бебит игер ити ежедневно олох путугар кирехтах бит. Сразу, кельде да сразу урну вот, ага. Урну да булын, инвестиция да булын, самое главное, иде бар булухтах, ол халбыт тауган барыгын хатчыттан уже кредиткетін төлеугет, квартплатағытын төлеугет, аскытын ылағы деген. Камнаскелер карта таттан били жаннар туроран кабиеллере бити. Обрабун пушиопар, он бурганым били бучиглага бета барар гнадина. Чоно об умну вакндан, оно кизине хадере били дисциплинелир ди аридане бирекди. Оно сети банк жане ми били ойдун наде бити не питин курдук. Каннык таане били сүз бурган бу акция ду облигация ду үрдүр ден суа каннык барар түхө даан ол каннык тон дойду да кине болун түхөн септи холура. Антон, гарантированный, конечно, 100% на гох, эти депозит накопить на счет гарантированный был он себе. Вот, так он был джохко, в принципе, страховой накопительной программы фиксированный доход так бар был. Олганам баран ол фиксированный доход тара гарантированный кра. Оно имеет джохко надо. Гарантированный доход так он был джохко. Эбеттер инвестицияға хэп. Антон стандартный немаларга, конечно, кыра болжоқками гарантированный доход бар. Ол доходы кыра. Түхөме, әлбек доход ылықпытын бағарар болақпытын, отчығына ол уже рискованный гарантияты хоқ болар. Сөп, ага. Афанасий, это бұл инвестиция ден жолыс кен тема бұл. Бегімді хан абыр үстедағыны кепсеті еқпет. Үңгілдақпытына бағалысты кәлінген күттар. Мақтанығын. Күнді көрәтшілер бі бігі білеген кереджет туғынан еккіз болжаққа кепсет яқпет ұратыман. Күнді көрәтшілер біт әйге бері бүгін бұрап, сұлт соқон өп қарчы туғынан кепсер. Бігі бігі фергілі лебет, батсапта ақпыт нөмірі ағыз 914, 2019, сүрбекел туғын екке. Бігі еккіз түймі ақпетер кепсет яқпен жа кереджет туғынан. Онына етігілақ бол ақытына ұтарын, береме қалдыдағыны үлжіптер беремет құрой ұлығықпыт жаттын. Кереджеттен бігі бары жа үгіспіт ұлар, мағын әппетім күрдік. Нәхеленіне 15 ары бұрғына кередиті суық әбет. Олта құрағыр жабы Абраллах таңы күрдік болар, ол ғынан барам бұ кередит, сегер кейді құттан әрідәге әлбәк, бүгін бігі тұ кередит жабы қағалғаларын тұғынан кепсетті еқпет, ұл жаппытын көрсе қайын бігі кәлін олырыр Наталия Барбақтырова, адвокат. Өте күнінен Наталия. Өте күнінен. Кередиті бары тұғаны бұт, әпепет күрдік құрағыр күрдік Абраллах күрдік болар әді түгедігер. Ол ғынан баран жәті бұл әмбір бұл үпін үстірмені боларын бұғытынан, қарчығы сығынақ боларын бұғытынан документы да үгіз, ұты маңы хоқуын еген дағаны мүйет ақанды кәрі хоқуынларға та сығынақ болаға де. Жәбі болы бүгін бұл олыққы Тебе олар бұтығар, олар доғавар батта хабыт, онына бұлла мен қолырша олар әрекеге ата сұрулар де, мені лей баттан ұлабын, ол ғынан бұрын қолыры да джекерген әчесігінақ боллағына, қолыры бұл джекерген тұттығар қолыры мен ұғытық бәбірер ол кережеппен баран кәбеспек боллағым де, қолыры джекерген надатығар барар. Онтан жабу, ең арай дауылақан сумма болу, неген оны арақсыр түгенлергер жабу кережес қайдық бұғарылары. Үгіс түгенге боллағына бұл джекерген білдерін құрдық бұл ағуғын бірген негелейіне ипотекадан ұланар олар жәдерін. Оны бұл әлбәқ кейім еқі бапыруға дейін бұл ипотекалы ақпыт, арақсан әрәбет қайдақ болар бұл ипотека бұтын кердей бұтын қайдақ қына бұты еден. Бұл мандық түгенге болағына қастағаны бұғарыны бар, ол болағына тоқтың тұтылықтағы дейін. Бастатан тұран бұл кергеннейлер бәйлері бұғарыны ұлнықтақтыр, барақсықтырын үлігіп. Ол емі біліңе үйеға мен опцияынан тұқтен әтихмар, бұрачыны да ғавор дем бар. Ол аты бұлығына біліңе үйе тұқтек қағы, ұрут бұрачыны да ғавор дейтіға аты үрін бұжын, қол бұған бұраннар, ұжы арқсыр тұғынан тұл көйданнар, бұрачыны да ғавор. Қайда ғынық болуға еден. Онтан бұл олық сүйрені бара неғер,
саңа эрдебилдер келени хеллер, олхин боллана, мин сана бар бу брашный договоры тюхерсер, отойнадылах тяны бинсе. Давайте так, кана, бейен даганы эрэх тураханы наган, колабра туга мед болар, түгенегер, колабра уже эрдеттен бахараган, бу кредит эйеха каалар, бу джени менылабын, бу бизнахым меха каалар, массына меха каалар, бу массына кредитин эн төлөр болаган, мынык, иллэх эйлэх эрдэкка бахарсан кебияхат, шой байдык. Маннык арахсар түген митигер, тугара маннык өйдөспет болуу түгенегер колубра кредити ким төлөктөгүн, же ким кематыгар барыктагын, бизнес кематыгар барыктагын, оннук эрде брашын договор түрсөң бийек касып. Онтон боло колубра оннук түрсөбөтөк болоккатына, иллектик эйлектик сутка тийбекке соглашение о разделе совместно нажитого имущества ден нотариус кабран оңоттурук касып. Олон неме бэгит быхар сагат колубра массынын эналаган ипотеканы мен төлөйм, онна квартира мен калар ден. Онтон эти тептери кредитке төңнөк кади. Кредитке болгон ипотеканы колубра ылбыккыт, аны хатан быхар сабаткыт. Этиген араксыр жандар баалар. Ол кени хатан бир тылга келбеттер. Жерлерин бүтжаллар. Массыналарын бүтжаллар, онтукалар барда кредит болан калбут болуп эсеп, массынаны кредит албыт болуктар эсеп, ипотеканы кредит албыт болуктар эсеп. Ол түгенге сатаан өйдөспөт бир тылга келбет болуктарына маны сутра быхарар кыктак. Ол аны сутка эги иск о разделе совместно нажитого имущества дени берек. Эти иск болгона суд быхарар, бу бирге ылбыт, бу бирге олорун бирге ылбыт, же уот, массына кимге барарын, бу кредиттер кайдак төнөлөрүн, ону барытын суд баарын берер. Уопсай тугунан боллагана колобра бу ипотека албыт боллаккатына колобрача кергенигер каалар, оголоругар каалар эбит квартирада, аны колобра чүчөсө бөлөбүн дир. Ача мен ипотеканы ылабын, она жениме бейме аппар каалрабын дир. Отчогона ипотека кинеха кыган каалар. Олону эги бу судка колобра ипотекалаак болоккатына бам каяндагына эми кыттыыны ылар. Кине заинтересованное лицо болон каалар сеп. Кине залогыллага дейби квартирагатын. Эги собственность кыт оларан боло залогка хаджар. Банга. Ол эми баанын каяндагына бу кыттыыны ылар. Ага сеп. Онтон боллагына колобра ол колобра сөбөлөспүт түгенге тигер колобра бир кии ипотекадын каалар, она жетин ылан каалар да. Онто колобра сөбөлөспөт бит. Же аңардыбыт тен турун. Эми бир аңардабын мен бу жени эң кытыр теңге ылбытым тутуспутум аңардабын ден турдун. Отчогуна суут аңардан кебиер. Отчогуна колобра долялыр. Ага, жең ара кенене, жең ара кенене, она бу ипотеканы мен икки теңөл ол төө элбек долялакытын колобра жактар кен, например, алтон брыгына кенене болдун, долята анда астатага бу кергенин кене болдун, оннук пропорционально үллерен кеер. Отчогуна ипотека катына эми үллерен кеенге туспа, ол баңга бараңга атын бэбэга тер актыгар туспа туспа кредитне кредит оңорсогот, договор оңорсогот, онун нук төлүйүт чакт. Сеп. Онтан эбетер маннык кынын сеп. Эң колбура ол бу манныкка ол сөптү бер билек кырак албыт болот. Ди кастаулар буттар онун агыяк сумма төлөмөккө калбыт ипотека ди. Аны колбура маннык кыныктырын сеп. Мен жени ылбаппын ден, хеп. Эйха каалларыбын ден. Оларын мен ипотека төлөспүт катчыбын меха төңүннөр ди. Көрдүн сеп суутнөңү. Ача суут көрөр, онун аңардан колбура бу батча катчыны төлөбүт эбит. Бүгүнү катчы ылар ден бейтигер. Онтан бу жеңе эйха каалар ден. Онун астады ким бейин төлөгүн ден. Онду күллөр эсеп долянан. Аны бул маанда мен нюанстар баалар. Билиңи бул ана материнский капитал дени. Онук туганалар ди. Аны тура бу материнский капиталга туганныкына эги каянда огону долялык такыт. Үгүс жон билбет болгана билбет ту или бу тохтукка улаханга урбаттар аха. Ити араксы кемигер арылан келер, таксан келер. Тоякканы болгана бу ипотеканын ылбыккыт, онун материнский капитал туттулуу болгана каяндагын огону долялык таккыт. Бу федеральный закон бар, хеп, материнский капиталы кайдык тоонурун туунун. Ол онун эги бу катчыны оголор катчылары денер. Эй катчыгыт болбат. Оголор катчыларын тоомут болгана каянда долялык таккыт оголор гутун. Ол оголорго долялабыт туккут долягат болади, олору тыппаккыт. Олонтон астатагын эги иккен үлөстагат. Оголор кендерин каянда тыппак. Онтон колобура оголор ийелерин кыттахалар болуктарына улахан аңар колобура ийелерге баран каалар болади. Этирдик үлөхиллер хеп онун каяндагыны эги материнский капиталы тоомут болуккатына оголор гутун долялык таккыт. Олун долялыктар МФЦ-ге баран биле соглашение доля тугунан соглашение түрсө аргына бут оголор огобутугар дейт аккан МФЦ-ге баарын бериктире кайдак оңолорун. Онтон бу эмиет тептери кредит бутер таңнакка
Дидик арарансеп, долен на нагар, эбетер, холобра, джени полностью бир, кергенгер бирен, чани ипотека, никихотен на ренсеп, и кигана ангар денсеп, эбетер сумма, тен возмещай денсеп, и текаста вариант был. Сеп, оно баратен, эмия суд, нюнью, бахар сангат, бир тулга кирихат Канада. Я не бахар сабут ордук. Он то холобра суд, когда тебе кегат, олор, хеге холобра, эрде, суд, нина, бегат, олор, нотариус, кабарангат, соглашение, тюхер сергитеми, он нука мертук. Он то тоя сутка, ухуна дебет, он на суд брасыха, билдерин курдук, ки нербетин сир, биреметин лар, олихин иллахтик, иллахтик бахар бут ордук болар. Онтон, бу ипотека, ипотека рабол бака кредит араха, бьёб сенен кредит тоны кэрстэвитти. Потребительская это джен уксилар, вот, ага. Оно кэпсека, потребительская кредитка боллагана, бу манна эльбэх сама, эльбэх джон бапрухатен тукка киречени, страховка тэлэ бюдюмди. Ага. Он тока бун тэнгэнэр эрэкэна бун, ага, уанна боллагана бу страховка бун тэнгэнэр дэхбэнэ, тугум брыгэнэмэн улатэннэра бун дир банк ден. Ага. Ол боллагана соконунан сөп бүхі. Тога дедэккэнэ, улары екер бітэ, бу сылынай дэвэппін. Оларан боллагана, бу улары еннан боллагана страховка гатын тэнгэнэрэр бараптақыт. Хэп, 14 күн хэгэр. Тэнгэнэрэр бараптақыт болан баран, эгэ тэнгэнэр дэккэтнэ бу страховка гатын хачын тэптэрэллэккэтнэ банк брыгэнэн улатэннэрэр бараптақ. Тойықыны бұл страховка ғатын әйгі тіптірі ұлығыт, отчығына банк үрдетен беренсіп. Отчы төлі бір күтеме үрден беренсіп. Қолабыра оның көсі білер болық қатына страховка ғатын тіптірі ұлық қатын сөп. Оның да срочны төлі үлдір. Хорық жаннар қолабыра, ағай қай төлі әмбараннар, сабара біппінден да. Отчы астатығын әме заявление хориеннар бұды срочны төлі өтімден банға заявление хори өқтырынна да. Отчығына страховка ғат астатығын банды өңіндер еқтірек. Бұ күрәшчі бітіме ровыны бұ страховка тұғынаны етіріп. Кредит әрді төлі өтіққа страховка қаржытын сұрығы төлінер дуа. Төлінер. Аға, мен қолабыра потребительскі кредит 5 сылға ылар бар, ағы ғон тұхынша страховка тұппыттара. Оны әрді төлі үртігемер страховкам төттірі сұрығы кәлер дәді. Кәлер. Кәлер. Оны хай білене хор ек қынады. Бұ төлі өтім да срочно, эрде төлөөн кебиспип боллаккана төлөөккүн кытахараза бу страховкам хорокчаахын төңүннөрүнген заявление хорюктакыт. Каянда заявление бар болуктак, банк бээт инициативатынан ондук төңүннөрбе заявление суруллуктак. Ага, бу эме ипотекага мат капитал туттубут боллакпытна оголорго доля оңоторобор төһө биреме ихигер доля оңортуруктакпыны. Окон болжоктуу. Онотон бу ипотеканан хорогор буллагана ипотека бүпүн кенген отторлор хорог жаннар. Олар эм буллагана мен бэм кайырбынан огону харазы долялан кей канат. Бу материнский капиталы туганныгыт сразу оголор долялан кей канат. Тутади? Ага, тутадына. Дорабаларын бу кредити сөпке кайдах төлөөккө сөбүй, ыйдаагытын кытчатар ордукту эбетер сылынду дейлиттер. Ага, эне буллагана эпикелы билигинге баннарга урут кайыллар эте итирдик быбар бар болор эте хеп сылынду эбетер тугун кытча табытту ыйдагы төлөбүрүндү деген хеп аны билигин улаханнык быбар дават болбуттур колобура банк банк политика таннатын хеп аны колобура кимере сурогун ухатан берер наоборот кытчатан берер кимере булай ыйдагы тугун туктан берер кытчатан берер олиген аны оттун баягыт соттанан көрөк котуннаада кайда кайырын ол эрен булай билиңи билиген колобура быбар бербет болбуттере сурогара кытчыр иле бетер сумма тере кытчыр дидилер аа биги муну бу бир бириге ме бу тухунан кепсеппиппит ону булай ти үп экспера фанаси хүбелебите быгылахеп туук тебите ыйдагы төлөбүрүм болбакка сылаагы болжогун кытчатар ордук онна колобурача бу онус чыгылага мен бу кредит төлөбүн күнүмди ал хассыңы эбетер өйүңү күнүгер бу досрочно биле эби катчыны төлөрүм ордук отчогуна быргыныгар агылы экен этисебени мен оло койдан калбытым аны була мен бээм опуппунан эттакпин мен эме биле эпикалы кредиттери туганаатчыбын хе аны ол кулар мен туханмыт бааным боллагана срогун сатан кытчаппаккын дебите кимдерге оннук туктуру суугалыт тетик оннук баан баан атын бээти бээти туспа туспа политикалар дактырын эп бу короче бүт итер ипотека ылан үлелебет пенсионер заемщик ипотека быргынын со заемщик олохтун туура атагына быргынын кытчаттарын син до ипотека лан баран дебиттер туукка договорго оннук условия бар эле боллагана оннук условияны бааннар килдир беттер Сен бир бирген хаалар. Сен бир бирген хаалар. Сөп ите қатты бұл үйеті қасиеттерін ете. Сазайомшық оны поручитель дейіне жоннор бұту елдар. Әбеттені бұхарын бере қайды. Сөп. Сазайомшық дейін
бу кредит заемщик, он наса заемщик, тен бир келимдер. Эй, он уйдет котен надо, хеп. Үксүн боллағына бу са заемщик, бу кергенилерге оралар, ипотекаға. Заемщик и са заемщик. Заемщик, он са заемщик, он заемщик, бир эппетнестяхтар. Киндер бу хаянда бу кредиты төлүйбүн, бу кредиты мен ылым ден бәлергер бәйнес лалдар. Онтон поручителин бу кихи төлөбө тогуне. Мен бу кинеха поручайсы гынабын. Кине качтан сатан төлөбө тогуне. Мен кине оннугор төлөгүм ден. Мен кине оннугор төлөгүм ден поручайсы гынар. Поручитель ден. Ол атыннах. Олата коловра кине бу ипотеканын ылбы пола поручитель тохтаны бырганы ин долятан ин хохти бу бюджетер. Онтон ковр заемщик у нас заемщик. Доля лах полохтарын сеп. Бир коловра бу джене ыларга кайылар, кыттыхаллар дейді. Кыттыхаллар. Дырабыларын өскі кергенім атынан ипотека ылылыбыт, мат капитал тұттылыбыт, онна әрім бірді де төлөбөтөк, ойоғы төлөбіс ылжыбыт боллағына суыт бейін де бейін үллерен сөп дуа. Выпискас бирбантан ылбытым барыта көсті хыджарды. Оны боллағына әппетім күрдік суытқа да кастық қытын нада. Бұ кредиті мен бейім, лично бейім төлөбітім ден. Хеп, қолыбыра, бұ қамнағым маннық түйәреті ден, қолыбыра да қамнығыра карташка бар. Бұ мен үләләбі қамнаспын, менері төлі хыджыбытым ден. Көрдірген нада баңға выпискаларын, бұ маннық төлөмбіте, маннық ыйға ден. Оны да кастатағына суыт қолыбыра. Суыт нөңе бұғарылын сеп. Суыт өрі нөңе тоғай қына банк еген етіне бұғарыр полномочиеті құқ қолыбыра. Урағы емге суыттағы. Дұра болырын Россельхоз банктан 5 сылғы ұлбытым, 400 сылбар түлен бітер бітім, оны страховка бұрғының бербетелер дейбіт. Ине боллағына әппетім де, ете олары ете страховка кенігер, онына де потребительская страховка түнгіне хүнігер, олары е кербеді, екі түнгінші 19 сылақ қабығылағады. Ол инне иннек сокон соғады түнгіне хүн туынын. Ол инне договор түйер сүлебет боллағына ете сокон обратный силы не имеет. Бұ саңа екі түнгінші 19 сылақтан, сылым бұл түйбаты мәне екі түнгінші 19 сылақтан біле договордар түйер сүлебетері боллақтарына бұ әйгі страховка қытын төңіннерер бұраптақ қытын. Ол инніне договор түйірілі біт боллағына еті не действует. Договор үшінде көнің жылын көрген нәді. Көрген нәді. Көрсілі бітін. Дұра болырын рефинансированиянан атын баңы көспетім, оны страховка төңнер дуа дейбіттер. Оны әмен заявление хүргенгіт, заявление хүргенгіт баңы. Письменный хорик котунан банк пепери. Он тон короче акастыр түгеннергер эти салкы эми сутка барат. Сутка барат. Колабораттан эти билеп битиме олар ие кендиттен келбит бу страховкаларын каян да төлөөк тактыр оларын эхи хайыблени хорик букутун үрдүнен төлөөбөтөк боллуктарына ону суут нөңө баарсыкка. Манна бу итиге түргөн хаустук хеп эти биреме бит битенерер. Мат капиталы же туттарарга биригеде бан нөңө бұт боллаққына біргәді банкрот барар, онына төлөбет боллағына қайдақ болары дейбіттір. О, үтіне ме суыт нөңе. Суыт нөңе, ме суыққа берек қанады. Бұ маңықтарілттені кетір договор түйірсі бітім, дедуттағыңа онына бұ бұрдық. Онында қолыбыра реестр дақтар банкротствыға керерге, реестр кредиторов тен, хеп, қолыбыра банкрот бар бұд жаңа. Кемінгері бастан, қолыбыра бастан қамнас түлін еқтіғақ, маңық очерет мұстақ, ол очеретке кейірен қалықтақ, ол очеретке кейірдек қытыны, ес кетін, ол қолыбыра банкрот бол бұд тәрелітті, қолыбыра недвижимығын жетін контуратын тәрелілерін атыланынар қолыбыра ауқсуынға ду, конкурсқа тұқаянынар атылабыт массаларыттан әге ол ескетін төліқтірін сөп. Ол ең керек қанады. Аға, Наталия, маңнымен түрген хауыстықте, еқі бұ адвокат бұғытынан, қалғыры тема бұтыр бұл батаққынан барам, бұл қасты да құрый бұттырыны берен кәбі төлөмміт боллағына судимаға сатулылар дұ, құрық сахуллы ғаджар дұ. Қолыры үлелән судимағын көннірбіп боллағына. Оны боллағына әте статиятыттан тұтылықтақ сәп, қолыры бір ғыл болуын сәп. Ау дейбіттір, олады біле арғыхен баран біле сатулылы бұп боллағына. Алкогольна әпенене. Ол сұрогын көрек қанады, қолыры хорық административнайдар бола бір ғылынан пагашынлай болан қалыр. Оларын информация, хим бір справка көрдіңілер дейті милиселер әрді судимастақ тудын, онын хим бір көсті әдір болыр. Оу, хим бір хұрулылар. Хұрулылар, кінама пагашына дейін болыр. Пагашына дейін болыр дей. Сөп ұстатиядыттан үмет ұтымдаға бітті. Әлбіқ бағы еті керер олғынама бігі біреме біт бітті, құмы ең ең. Наталия бүйін кәлін бігі жетавы кармақтана бұн, оннатын өсті дағының ұрық бұт,
колора то теме бит атта киенге кэрсетер битигерди анан бука баалыста келер эвлегар ситигилер багарабын мактал күндү көрөчүлөр бит биги бери бит түмүктүр түмөгар кэрсетер бит бенсие тухунан бу бенсие кахан үрдүрү үлели сылжан токтобут пенсиялар ки бу кахангыттан үрдөбүт пенсияны ылыгай ден бияка бу тухунан же пенсионный фонда социальный фонда специалист гепсиера. Эге бири бүгэ эпирге үлели олорор, сеңэрен көрө олорор жамутор өссө күн үтө күнүнөн бүгэ бирге таксабыт ден эппитим, WhatsApp номерин санатым 9914-219-62 бенсияга сыгынак айтылак боллакытына ыйтарын. Дебиге тааспыт сезонго бу Россия социальный фондатын саха сиринаагы салаатын кыттатын ыксаа үлелебиппит, манна бияка келен ол үгүстү кепсиябиттери бу пенсияда болун, арас пособиялар, ие капыта алын тохунан мен үгүсү бени аманы бербиттере олгана баран отту бу сударство өттүттен өйөбүл төкөмө темете элбек ыйыты даганы үгүс бүгүн биги же пенсиялар тустарынан кепсетек бит колобура тыгы сиригер үлелебит жоңу пенсияга бит өлөбүр бардо кихи саханан таксар түгенигер инвалид быгытынан пенсияда каалар дуу онна даганы атын отон же бу үгүс жону долгутар тонде ыйытыларга бүгүн биги коройдук бут биги ЛЖПТ-тын төкөрсүйөкайен же күтүлях ЛЖПТ-тын жакканада Матриона Анимпадистова бүгүн бияка келен олорор Россия социальный фондатын Сахар Республикатын салаатын нэхиленени страховкалар жону терилтелери онна страховкалаачылары кытары үлага отделин салаячыта үтүү күнүнөн Матриона үтүү күнүнөн Ольга бага буллагына биги бу агам саастаг жон күнүн белетебип битти андойдуга белетенер күнү то анын сиеттерин бүгүн бу берибитин кепсетибитин сагалы кайын те агам саастаг жонго пенсиялар уна эби төлөбүттөр тустарынан колору же бу кехе колору төхөнөн саагарар дааны пенсияда үрдөн эрден барди ол уну колору бу касара саагын тууллагына дээн дуу эбетер бу маннык эби төлөбүр дээн дуу колору же бу агуган саастаг жонго Отон пенсияны бастан анамытын кеннететтен кине үрдүр индексация, оны үлелигитер пенсионер боллагына үлелир страховой билигин тоқтан коэффициенттен денхе, хакуынынан. Онтон бу бир улахан үрдети, бу сумма тэмме үрдүк, агам састах кыржагас ки агуан сахан толлагына. Агуан састарын толлахтарына, агуан састарын толбут күннериттен, тохта сайыбылыне тахуақ, фиксированный выплата икки төгіл болар. Олата қағиден хумада өскөтін пенсионер жакускай короколор боллағына. Билергіт курдук саха херегер районы коэффициент о районайы атынатын, онан бу ортотунан бит примеры берем жакускай корокка. Хетте тэгінче 5 мэхэк 6-10 хетте хуковай гэдэнг нэхэр, ити ухуқуту кырайы хуқ олорор пенсионердарга бу фиксированный выплата дейін бир кэмэй дэх төлөбір. Бу хетте тэгінче 5 мэхэк 6-10 хеттеттен кіне барыларыгар дэнг. Тух бар пенсионерге барыдыгар. Уяйы ылыр. Уяйы ылыр пенсиятын хастабы гархаджар ити хумна. Фиксированный выплата дейін. Де итинтигей бит районный коэффициентнер өскөтүн пенсионер жокускай короколор боллагына уна ирденер ыстаха барта бар боллагына кинеха бир сылай бес эбиллер отчогуна эти сумма бит 11 тынчы 3 мөк 6 хоковой болот. Бу пенсионер агыгон саан толлагына бу фиксированный выплатада 2 төгүл болот. Сүрбө 2 тынчы 7 мөк 3 хоковой. Бу аңардас фиксированный выплатада. Ол тағынан кені бейді үлелен қамнағынан ылбыт страховой өтті чағаден өсі бар болар. Оның ағуан сағын толбыт жонырғы бұ пенсиялары білі үрдір. Маңа тағынан өсі бір категория бар. Әме еті фиксированный выплатаны кені үкі төгілілер сағыттан тұтылуға ғоқ. Бұ первой группалақ инвалид боллықтырына. Первый группалах имбеликке эмне этенлик сахаттан тутулуга хуок. Олихин буги агуан сахан толлагына кинеха иккистен ити сумма эбиллибет. Этенлик вопрос тереме бар булачылар, мен ха тога пенсиям эбиллибет, мен агуану толлум ден.
тогодетер букихи агон саган туалалигине инники бастака группалар имбели побуполана сагаттан тутулугахох кини үрдәбит иккитөгөл үрдәбит фиксирована выплатаны ылахыджар олин кини хакистанын голлубат ити икки категория бар кырджас агон саган тулбут кихиха итини таганан өссө бу кырджыбытнын сибестен көрүүден бар ким көрөр бу кырджагас кихини кырджагас кихини көрөр үлелир кыхтах болан баран үлете соох кихи кини доходу хох болухта үксүн онтон эти бу практика көрдөрөрүнөн сендерин иңин кырджагастар оформиканаллар оларен бу кини уруу болохтаган инден ирдеммет төрүт таган атын кихи көрөн эмесе аны боллагана социальный фонду бу кихини баран кини күңөй ките көрөрдү үстө көрөрдү деген этини кини учуаттабат бу кырджагас кихи бээтөсө билехиахта Хөбүлеһебин мен бу ого мен көрөргөр, эбетер эдерке мен көрөргөр, эбетер үлөтө ваке мен көрөргөр ден. Уан анараңы ке мен хөбүлеспеп болуктак. Мен кинин көрөбүн ден. Эти төйүнчө 2 мөхөк. Районный коэффициент ок. Уанна бу канна канны коройонга пенсионер пенсиятын ылар серинен районный коэффициентке төгүлөнөр. Бу төлөбүрү пенсионер ылар. Көрөр кихи болбатак. Биги программалар бүтүгөр көрөр кихи тоонан кинияха выплата токтоңго холлубат. Ол эрен көрөр кихи келин бейте пенсияга таксарыгар. Бу кыржагас кихини агуган саастаак кихини көрөн олор бүтө эбетер ите эппитим курдук өсө бир категория первая группалагын белит саатын тузууга ок. Көрөн олор бүт боллагана бу көрөн олор бүт кеме кини келин пенсия таккарыгар не страховой периодтен үле пенсия таккарыгар стажка кире общий стажгар онун холобура те агуган саагын толбут кыржагастарда кыржагастар агуган астарын толуулар даганы этини көрөр кихини тежигине кинерге улахан багар көрүү наадата да ок боллагана ана тыктырын сөп сокон кинерге тени мектелир атаже бу пенсия бу индексацияланна ден колору же бихистечи бит жол атын үрдете ден болу булла ден тон бу хотору кеминен оннук индексация күтүрлер ту ото бу ага якынук тагы да ватсапка ме бу алтын ейтан пенсия үрдүрү ден сурактарга мыта эти боллагана биги бу страховкалах пенсияга эти жайбат страховкалах пенсия сокунунан үрдүр тохтан ханга жылтан 90 күн маңдайга күнүттө. Бу аллагана үрдөһүн сыллагы чакчы болбут инфляция түмүгүнөн. Бу манан то правительство бигергетер. Ол коэффициентке бу пенсия үрдүр. Биллерин курдук 2016 жылдан үлөлү жер пенсионердер эти индексацияланма пенсияларын ылбаттар. Кимдер үлөлөн бүттөктөрүнө төлөнөр. Ону таханан пенсия үрдүр мусустар маңдайга күнүттөн. Бу эме бары пенсиялар болбатак бу государство төлөр государственный пенсиялар деген онна ити ийинен өссө тох социальный пенсия деген оларда үлес тага ок кыржагастар болоктурун сөп эбетер инвалид оголор пенсиялар болон хөп эбетер итимнени хөтөр бит пенсия болон сөп бу мусустар маңдайга күнүттөн кини үрдүр тийинен олору алын кемейин бигергетилди бит сумматыттан бу тутулуктанар онун ити пенсиялар арас арастык үрдүрлөр ону таганан пенсия үрдүр үлөлүр пенсионердерге үлөлүр пенсионердерге атыржа кайын маңдайга күнүттөн бу үрдөбүтөн омно үрдөн ол эрен бу туох килбит эме ханга 2019 жылдан ограничение килбит 2016 жылдан ограничение килбит улата үс пенсионный коэффициенттен үрдүгө уактен олихин өскөтүн пенсионный коэффициент хетте 16 коваинан бигергетилип болгана хетте 16ны үскө төгүлүгүн хетинтен 2014 2014тен элбекөр дебет аха олихин бу үлөлү жер пенсионердер келин ити хумманы мынарыгын болбуттур отон сокон кайдак баарынан үлөлүр боллуга дейм Вот эти же блин, которые улелихилдер пенсионердер дейтин же, онтон бу улелихилдер пенсионер кылуу үлөтүттөн токтур боллагана кини бу үрдөбүт пенсияны каан ылгай кылуу тута аны кыскыйтан улам барар да
Ити питем курдук жабу икитинчи сүрбө үсүлгө отчёт уларыйын. Ити боллагана отчёты киттебестер. Бу кихи пенсионер терилтега үлелир үлелебет ген отчёт күннете энүлага кирбитин, эбетер энүлага урайбытын, хасыңы күнүгер бир күнүгер терилте туттарыхта. Түргенин. Ага, итинтен сибестен жабу үлели сылдар пенсионердер пенсияларын перерасчёта. Урут бухыл гадылы түйеті ебіт болғаны білейін, 2 гадылы күтчады. Онтан аны жон әлбақтық мұнақсыяр білеген болғаны 2016-тан үлелі едер пенсионердер үлбатақ болғанлар суммаларын разницатын уже өйден олырылар. Олеген болғаны әлбақтығы еталар қаған урайдақпына, қасы үлелі оқтақпыны, онтан түттірі үлелі кейребін дұу, әбетір олығы урайықтақпын дұу ден әлбақтығы еталар. Бу әтеп бітім күрдік үлі беретчі отчетінен ананарынан сібәстен барыларғар маннық ген сүбәлі біт. Әйге, ханғалар еларынан сібәстен білігін әтеп бітім күрдік бір рәшет сұрға күтчата, онын ұрайар кәмеме күтчен сұр. Қолы бұр ұрайар болықытына ұй бүтігер, ұрайы қытын хөп, ол күнен баран ұй бүтігік күнін талбаққыт. Қолы бұр бұғы 30 күнін ақ болығына, ән 30 жығыланын талбаққын, сүйірбе ұлтаға, сүйірбе әттаға ұрайы қыннады. Отчоғына работодател әте үлі бері әтшеп, бітім күрдік бір күнігер бі қатшы тұттырар. Сүйірбе әтті жығылаға тұттырар, бұ кейі ұрайда ден. Онтан социальный фондаға отчет керерінен көрөбіт бігі ұй бүтігер, отут чығылаға. Бұ кей үлелер түй үлелебет түйден. Отут чығылаға, хүрбалтта чығылаға ұрай бұ кей үлелебетті жолқай. Ол туынан отчет бігі бұқылы бұр бұ алтыны әрәйгі кені тұттарар. Аспыт үйгі ұрай бұттары. Алтыны үйгі тұттарда, сәтіні үйгі бігі перерішет. Оңырын алтыны үйтан төлібіт. Алтыны үй кенілі әбәті ғия болар бұлар. Только отчеты кәтәмбіт бейген әраз оңыр баппыт. Бері көтен баран, икі сыйығар. Кені үрді әбіт пенсиятын алар, спирі расчетам алтын ейтті. Онтон үліға кейлерін жәкені бәйті білер. Қаған бағарар кейлерін сөп. Отчеты, олар үлілі әбәкке, мен қасырығы елір оқтақпын, енден ирдебіл оқ. Оны ирдебіл оқ. Кім дағаны социальный фонда олық кімтен туғыда ирдебет, кімі қадағыны туғыдағыны ол мұғалават, ұрайын барын бұл күші 1 елір оқтақын, 3 елір оқтақын, или 5 елір оқтақын дейін. Кейбе етін көңілі. Оны күтті үлі беретшіні күтті тұн қайдақ үлітін олар тараптан тұтылықтақ. Толқы теппетім күрдік үй бүтігі күнін талы оқтақтар. Олар хемір ұрай арығы жар кейі бүтігі күнігер оңыттыр бұд. Үрбалтысқа, үрбәттіға, әте ұйын көті түмәрі. Отыққа ұрайдағына кені ұжы отыт ұйға, бұ полны үстейге үлелебі күрдік көстер, ұлады өсі аныңыз күйе ұжы көтті. Оның кен тол күйді оқтақтар. Жәні, өсі бір бенсе білені инвалид тұстатуғын ұланды. Әте қанынық инвалидтерге бұ бенсе ананары? Осайынан тұғы пенсия сағыттан тұтылуға қуақананар. Қағын бағарар кейін бәліп болуын әп. Білерін күрдігі Российская Федерация бігіне социальный государство. Дарыстыва өлейін кені бұ үлелі ғыджарын үлелер күйіға қуақ болан қалбыт. Әбетір үлелі әбәкі дәжен қарымаң негіттен үлелер күйіға қуақ дұробияларынан қатшықтағы жанырға пенсия дені аныр. Бұ манына тоқтағына қатшық суық, стаж ердеммәт, олар әрін өскөтін инвалид болан қалбыт кей төрі бір күн стаждақ болғаны кенеға страховой пенсиянанын хөп. Қолы бұр первый группан бәліп болып болын. Фиксированный выплатата әтеп бітім күрді күрібе кетігінші. Социальный пенсияң етінтен күра. Онтан өсі оңағы ғардылығы олырды ақ болығына, үс оғылы ақ болығына аңардас фиксированный выплатата түрдің түйеттігінші болар. Биде оға оты дүс бірғенірдер. Оның қолы бір кені бір дүкін стаждақ болғаны бігі выгадный барыстақ өттін көрі қаты бұд. Бұ пенсионерге қайда қақтық бұдына кені қауырдік болуға еді. Оның өскөтін әті кені әдер кейі бір дүкін үлілі әқ болғаны страховой пенсионан әқ бұдын сөп. Оның өскөтін түрі түлеті қоқ болғаны, оның жонлар әме бар болықтыра де, арағынай болыр олық. Оның болан барын инвалид болан қалып болғаны кене қа, әтеп бітім күрдік социальный пенсионанар. Олағы да бір кәме. Онтон, әте бұпрос инвалид болан барын, пенсионер инвалид әме болан сөп болады. Қолы бұр кене сағынан пенсиялығы жар.
уйдян, кинеха олохча улаханны уйдян инген имбеликка таққар. Имбеликке тоға тахарары, бұ кейі әмтенін кене реабилитацияланнан бұ туаққа күннағы олыққа төннен нада ген. Олихин боллығына босқа әм, босқа әм том, әмтеніге бары келі, санаторны курортны лечене үн күрдің үлгі оталар балдар. Ол онығы бұ кейіға туғанын, оны тағанан қолабыр илетінен атағанан хатан қампат, ингин жондор боллақтарына протезирование ингин көталар балар. Олиген итиннен тоханнанар дженнер ити имбелитнеске тахараллар. Сағынан ылахыл жар кихи имбелитнен тағыстағаны кинеха бихиге едывы денаны бит. Олата ыйдағы күн айы ылар, ый айы ылар төлебіре имбелит болбутынихин. Ол ихигер өсі кире хаджар ынсуу ден бар. Набор социальных услуг ден. Бу эмке томко. Санаторно-курортной МТНИГе, он аянға туттар льготата ден. Олихин бұ сағынан сылдерге имбеликке тағыстағаны кені, ол әбәхәт мен имбелит пенсияны лабын ден бұл батақ, сағын пенсияның лағыджар, онтон ол имбелитінен кені ол еді бұтынылар. Оны тағынан өз көтін пенсиялақ кеге. Первый группалағы имбелит болдығына, бігі тоқ тағы бұлығыне тағы, әтеп бүтім күрдік фиксированы бұплататын, маңнайғы группалағы имбелит бұл бүкініттен үрдеті бітті. Әтінде тоқтағаны сайы бұлыңнен берер надабына соқ. Имбелитінен пенсияны бұғылттан бігі пен туға сайы бұлыңнен тоқтағаны ұлар бұлды. Тоға дейтер ұлақан информационный системалар өлеліллер. Әтінде бігіға білген фигист фриден ұлақан информационный система бар бұл бұлды. Онны бұ кейіға имбелит болығына, әмсі имбелит бұл бұтын тұғынан информацияны ұғар. Ол информация тұтатына бігіға кәлер, бігі онны көрін олар ұмыт, жәкен еға пенсетінен ебіт. Маңа дағатан әтекпен бағарабын социальный пенсия оғы имбелиттерге. Оғы әбәхәт бұ социальный пенсия болығына сударыстывыны пенсия, государства егер олар ор кейіға болықта. Оның өскөтін имбелит оғылының, имбелит оғылық жекергеттер иелер, имбелитке тақсары ғыджар, документтерін бәлемне ғыджар болықтарына, бұл күтчі оғылырын пропискалық тақтар. Ити прописката оқ болығына бейіға информационный систематтан кәлін, көрім баран бейім ежевет тенінен запросың ұрып, бұ жоннор қаннолар олар өйден, оның қаннадолар олары білдібет болығына, бұ жоннорға бейі пенсияны ұрқық бұт соқ. Отчоғыны бұ жоннор аны социальный фондаға кәлін сайы бұлығында беріқтірін нады. Онтан білдерін күрдік инвалид оғылағы кейі кәлері барара мен қатшықтанар болыға де. Олеген бұл сүбәлемеді, өскөтін әге инвалид оғыны тағарары документ бәлемнедер болы қытына, оғығытын пропискалық қытынады. Онтан өскөтін арас олық қарағынай бар, хорық пропискалығыр хирегі оқ ие бар болан қалын сөп. Ол оның түгенге болығына жа қайырдықығы оқ социальный фондаға кәлері кертейер. Бігігі маңна фактически олар бұдден. Отчоғына бігі пенсияны берері сылғаны бұд. Оны кені сылайы бігі маңна бар бұд, фактически олар бұдден. Бәді сирей бәйті кәлін көстіғді, отчоғына бігі пенсияныныр. Оның жай етіне өйдіғдірінады. Отінік қолыбыр оға пропискалағы документі барыда бар, тоқ бар, ерденер информационный системаға кейді. Бет болығына кейіттен сайы бұлың еті оқ. Бұл имбелитінес анамыд көніттен бейі пенсияның ұйпыт. Отаның жа пенсияның бір чағы білі страховой дәнерде. Бұл страховой час үрдір? Пенсия офсайынан страховой чағы фиксированы өтті ден тұс-тұс бірді әбәт. Индексация боларғар кені бүтігік индексацияламыд сұлма үрдір. Бұрысты өдеге таққа пенсия кәмейе. Ұраты-ұраты тіккен үрді әбәт. Фиксированнай выплата еті үрді өнсөп, именно бұл кейі ола оттан тұтылықта. Өсі бір вариант бар, қағын үрді өнсөп еті инвалидтерге әтен арпытым. Оңағыз сағығардылы итімдеге оғылақ болық қытна. Әбәтер оңағыз сағын тұл бұд, сүйрібі үз сағығардылы бұға ұстуден болығаны. Оңна бұ оға ән итімдегер бар болығаны. Өскөтін маңнық оғылақ түріп бүттер
хайбула не берехтер надо, он ого сагардылы, и это гата день свидетельства огруллар, он пенсия гата гаста, бо он ого сагардылы, граза биллер, фиксированная выплата. Антон он ого гын толлагана тохтур. Очауна пенсионер дэрэдэллэр, кая буэл пенсиям кычан халбэджи, икки тэгэнча үсмэ. Эбэтэр икки оголох болохтырны түйет тэгэнча лтэмэ. Чау, эти эмэр ойны коэффициентан раста. Оннук түгэнэ рэскэтэн ого студенны кирбэп болагана, онаган долбэп болагана кенэлэр справка калыхтырнада. О студиен кэтэхтэн уэрэнэ болбата, именно ихиттэн уэрэнэ болохта гочнэй. Онна болагана ого энитимнегэр бар болохта. Сорок оголар он ағыз састырыттан бәлірі-бәлірін итінәлілер. Елерін ағыр, ағыларын ағыр әлбақымны стақ болықтырын сөп. Отчығына бұ оголар ғо итіндік түлі бір түлімет елерген. Отчығына үліға кетектеріне тоқтурды бұ? Оқ, үліға кейірен, үліға кейірен қамны стақ болықтырына тоқтуын сөп. Ата кенелер үйрені сілжалыр кемнерегер, еті сүлбеу састыры ғардылы. Иелерин агаларын итимнеткер хеджер боллақтарына ити төлөбөр үрдүр, үрдүр, онна итинен пенсионер туханар. Ата те прописка ден мағын ме әппетінде бігеге қолуыра білген районны кайпсиенне әппет, онтан қолуыра жабу имбелі кеге қолуыра пропискада улар идағына ме кайпсиенне күтчан, пенсиеті ме күтчан қаларда? Итини боллагана манны көйдөтү ханада. Пенсионердер боллагана олорор ити фиксированный выплатага касается. Страховой пенсия, эн бең үлелен улбут пенсиян, эн канна дөкөстөкүнө кене кандыктар өйүнө коэффициентнен бар. Ити фиксированный выплата. Олаты фиксированный выплата сударстава эне хамеккелдир суммата. Сударстава боллагана бу олорор сириттен холобур бу жокуску голорор ки онна хото олорор ки условията атын боллага дейт. Этерге дылы аз таңас туға сыыната мәтін болар. Олихин болығаны әне районы коэффициентен деприменяется. Өз көтін пенсионер көстіғіне, қолы бұр икі ғалай районы коэффициентен бұл жүкізгі көкіғін кәлі. Жүкізгі көкіғін кәлі ғаны кені районы коэффициенті олар сірінен болуқ тақманына. Ол әрін социальный фонда олар орын ол кей манны көспіті болу, манны көспіті болу дейді, оны расследованилы олар бұд. Бұ пенсионер бәтін білейді. Пенсионер қолы бұр жүкізгі көхін баран, манны көхін кәлімден кені жылатын запроста анылын сөп, әбәтір жылатын запроста баққа әйтжені мөхіп. Ол әрін бігеға социальный фонда кені хайбылыне бердіғана, әбітір қанығыры документтері қаллығына, еті білген барыта межвет система ден, кенеттен бігеті өдері дәбәк көбіт, бұ кені қанны олырыру, қанны пропискалағы ден сапростан алы бұд систематтан. Ол онны біге көрдіқ бұдна, что бұ кеге олырыр сері олары бұд, етінік түгенге пенсиеті олырыр серінен төлінер. То есть, аны болай, нәді ғатан әтеқпін бағарабын. Өлелі әбет пенсионердерге, икі ғылғы бейді сыйналанға ден, опысқаға ден, сыйналанға ден, икі ғылғы бейді өлелі әбет пенсионердерге проезд өлінір, сыйнанар сердерегер дылы. Ол сыйнанар сердерегер дылы кенелер проездтара сағаланы ұқтақ, қанна оларар сердеретті. Өз көтін етеп бітім күрдік қоту пропискалақ, желатонна ғытар, бәті манна жөкізгі ғолырар, онна жөкізгеттен бардағына, әбәтір жөкізгеттен төттүрі ол қоту ғыннен әкәледі. Қолы бұрдай дұтығар баран сайын ғыннен әкәлебін дейтіғына, кені пырайығы төттүрі бары ұқтақ. Именно олырар сириттен бары ұқтақ. Қоту барды. Ел мантан жүкізгі, елі Москваға оларын жүкізгігі кәлі, қоту барды, төттүрі Москваға барды, олымның төлімміт. Именно бұ ұғық қоту күрайғы оларыр пенсионердерге ден етілік өті. Олығын қолы бұр өз көтін етінлік ұйытыларыме бар болашылар пенсионердерден. Тоғы мен әбәхәт бұ ол, жүкізгеттен дабардықпына қайдағы, тоғы мен ол әбәхәт оларыр сербітті мен қатшықты еттен. Еті қатшық бұл бадағы, еті болығын хоқуын ерте білі. Хәп, олығын болығына пенсионердер проескетін хөпкі береметер туғанырғытығар оларыр сергеттен пенсияға бейтілі бір барды? Еті 2-ші 19 жылдан бар бұл бұды.
тыгыр олорор боллуңдаганы ити отут бир ити фиксированный выплата бетемие отут бирген үрдүр итине үс ирде билле тыгыргерен олорор болуктакын ити анатар күңгер сеп оны таганан эн отут сыл тыгайство терилеле болуктакын сеп онна ити хайблыне берер күңгерен үлелебет болуктакын үлелегер пенсионердер гана макала берен Отут хулулелякын, улулелякын даяркаган, оны билигинде даяркалыгыдер болохын эниякан аммат. Эбетер атын дөлөн үлелегидер болун. Отут хыл даяркалабыт дыхайствага сүйгіні көрбіт. Онтон сағырдым дейін, например, клубка эбетер ханнар осколоғос торыстыр. Олонлук түгенігер үлелер болохына кенияха ити анаммат. Манна болохына улары екербіде. Урут болохына бастан сокон таққарыгар эбэхэ тэхэрігер олорор болохтақтенеде. Билигин боллагана тыгы сиригер түн кистел болбатак жонорбут кырыйдактарына саардактарына эмтон бар сиригерден бары жокускага оголорга риңин келеллер. Ону боллагана бастан анатаргар право определяется ден. Бырап өскүр кемигер эн тыгы сиригер олорор болуктакын. Олата тыгы сиригер олорон улус колоронун эн тыгы сиригер отут сыл үлелеби болуктакын тыгы сиригер олорогон он үлелебеккин. Хайвылыне бердің, ити заявительнай хайвылыне лақ білген дағаны. Хайвылыне бердің, ананна, анаммытын кәннететтен, жокуска корока көхеккін сөп. Жокуска корока көстеккіне, ити анаммыт отут бұрхынгын хотуллу бат. Урут боллағана, хоккон бастан таққарыгар, олорор әрекемігер денеді. Ити хатшақ оғылу бұта. Аны боллағана, манныккен айтылар кереллер. Мен тыға Отдел кадр дабытым дейін. Эбетер болуғаны мен тұйқас бұғалтыр дабытым дейін, хоп қосқа. Ол үлем кейдер дөйден. Бұ маңна олған спихек бар, кемне ақылелелерден. Онын олық бұрыс дөйді кеттіққіне тұйқас дөйдігір үлелі болуқта. Матриона Викторовна, бейіған ға үлбіқ ұйыты келі, әп олғына баран түбіреме бі Дәт оқ барыда төбетер ұқықтақ, оның бағалыстысың ұрықпыт, аңырдас бұ ұйытыларынан дағаны әп, бұқа бағалысты кәлер, мақтанабын күтті бұққар. Мақтан. Күнді көрәтшілер бет сарсын әме бұ кемге идеға, өреққі, сығыннақ әйге берейті тақсыға, берейді ләғым Евгения Арьянова ұйытыға. Әтәнге болын, күрсе